り、友達の家に行ったりする。So if you want to use two verbs in a single sentence, watch and clean room, we say テレビを見た past short and you addり and 掃除した past short, you add li and with the last verb, you add one more verb する。テレビを見たり、掃除したりする。Okay, じゃあ、how do you say on Sunday I often do those two activities, drink beer, cook, etc. How do you say? First verb is what? 飲む。飲む。Good. And the second verb is? 料理する。Yes, so then how do you say on Sunday I often drink beer, cooking, and so on? 日曜日、ビールを飲んだり、料理 would it be 料理するたり。料理 What's the past short? 料理する will be? した。した。And したたりする。はい、good. 日曜日ビールを飲んだり、料理したりする。With the last, you always add する。Okay? はい、じゃあ next, those activities. On Sunday, I read a book, listen to music, and so on. How do you say? What's the first verb? To read. 読む。読む. Good. And the second verb is listen. What's the verb listen? 聞く。Listen is もう一度 You said 聞く? Yeah. 聞く。はい、じゃあ on Sunday I read a book, listen to music, and so on. How do you say? 日曜日本を読んだたり No. 読んだり、Yes. 音楽を聞いたりする。Excellent. はい。日曜日本を読んだり音楽を聴いたりする。Alright? はい。again, past short 読んだ and you attach り聞いた past short and you attach り and at the end you add the verb する。Very good. はい、じゃあ、please tell me 週末よく何をしますか？週末よく何をしますか？じゃあ、ラリソンさん、週末よく何をしますか？You there? ラリソンさん。Others, じゃあ、ゾラさんは週末よく何をしますか？アルバイトしたり、料理したりする。はい、アルバイトしたり、料理したりする。Very good. はい、じゃあ、イエベさんは週末よく何をしますか？私は
nemu, ne, What's the past short of 寝る? past neta? 寝た。寝たり。Oh, netari. And what else? What else did I do? How do you say play games? Like ゲ video ーム games. する。ゲームする。 Games. 私は寝たり、games. ゲームしたパッショット。りする。寝たり、ゲームしたりする。OK? はい。じゃあ、マッシュさんは週末よく何をする？私は寝たり、食べたりする。はい。はい、寝たり、食べたりする。寝たり、食べたりする。Good. Okay? And then, if you talk about the past event, this is the activity that you usually do. I usually do these every weekend. Or next weekend, I will do this. Either present or future, you say たりする. If you want to say last Sunday, it's already past. And these happen, this activity I did, this is happened already. I clean my room, watch TV, and so on. These activity I did last Sunday. Then how do you say? So 掃除する and テレビを見る. I did this last Sunday. And maybe some other activity I did. How do you say? Go on. ゾラさんはシェンクさん、You can go. Okay. 先週の日曜日、部屋を掃除したり、テレビを見たりした。Excellent. Hi. Now, because it's talking about the past event, you have to describe with the past tense. In that case, you just change the last verb to past tense. Okay, and of course, tari, it's the form will be stay same. Right, past short plus li, past short plus li, and with suru, you just change from present tense to the past tense. Then the whole tense of the sentence will be changed from present to the past. Right? 日曜日。Actually, this is the last 日曜日。日曜日掃除したり、テレビを見たりした。Okay? じゃあ、last Sunday, I called my friend, did laundry, and so on. How do you say? These are verb you are going to use. Henry-san, can you say? Henry-san, you there? Yeah. So is it Linshu West? Linshu or Nichiyobi? Tomodachi
お電話したり、うん。I forgot the one for did laundry. 洗濯する。洗濯する。洗濯 Okay, so 洗濯したりする。で Last Sunday。日曜日、友達に電話したり、洗濯したり、した。した。Okay. した。Okay? It's a past. So you change from する past short to した。No, present short to past short. Okay? Okay. はい、じゃあ next、last Sunday I did jogging, listen to music and so on. Jogging is ジョギングする。ジョギングする。We borrow the word from English and ジョギングする。Make a compound verb. So this is what I did last Sunday. I did some other activity, but mainly I did this. How do you say? Jogging したり、音楽をsorry、聞いたりした。Very good. はい。そうですね。Very good. はい。日曜日、ジョギングしたり、音楽を聴いたりした。ね、It's a last Sunday. ね。Past event. So you say した。Excellent. はい。じゃあ、先週の週末、ね。It's just a yesterday and the day before yesterday. ね。先週の週末、何をしましたか？はい。How do you say? What did you do? Please think about what you did and tell me some activity, for example. 週末何をした？はい、じゃあフレミオンさん、週末何をした？映画を見たり、and then 宿題を勉強したりした。Excellent. はい、very good. じゃあバンクスさんは？バンクスさん not there? I'm here. バンクスさんは週末何した？何をした？ギターを練習したりした。もう一度言って。ギターを練習したり、お酒を飲んだりした。OK。はい。Excellent. はい、じゃあ、ニクルさん、you there? おはようございます。ニクルさん、do you hear me? おはよう。おはようございます。ニクルさん、週末何した？週末、勉強したり、掃除したり、ピアノを弾いた。弾いたりした。弾いたりした。はい、very good. Okay, so if you want to change the tense of the whole sentence, you change the last verb する to した。Right? That's how you change the tense of the sentence.
right? Right. Then you can also learn how to use tari suru with other expression that you already learned. Okay? These are some expression that you can use with the expression tari suru. Yeah. Tsumori, first one. Tsumorida. Tsumorida means what? To I plan. intend to. Sorry. Intend to, plan to do. Yes, very good. When you use tsumori, the form comes in front, it's present short. It should be present short. For instance, I am planning to go to school. You say, 学校に行く present short and you attach つもり。ね、学校に行くつもりだ。If you use with たりする expression together with つもり, you attach つもりだ to the last する verb. ね、する verb. And する, because in front of つもり, you have to use a present short. So する and you attach つもり. So たりするつもりだ. I am planning to do this and to do that. For instance, 明日部屋を掃除したり洗濯したりするつもりだ。I am planning to do this and that. Okay? And then another expression you can use with is たい。ね、たい means what? You Want. use- To want. Yes, want to do. ね、want to do. You use verb together with a verb. ね、verb plus たい means want to do a verb that you use. ね、and in front of たい you use a stem. So here, する you use a stem. So she must, you first think about the long form. します and you drop ます then the remaining part will be the stem of the verb. So she and you attach to the たい。たりしたい。たりしたい means I want to do this and that. I want to do this and that. 日曜日にピザを食べたり、ビールを飲んだりしたい。I want to eat pizza, drink beer, and so on Sunday. Okay? And the third one, ことがある. This is a grammar 3. And we just learned last Wednesday. ね、ことがある. ことがある describe what? Having experience. Yes, talking about the experience. ね? I have an experience doing this and that, right? If you want to say, I have experience doing this and that, then you use with this expression, ことがある. And ことがある in front, you have to use with past short. Past short. So, 私は、海で泳いだり、山に登ったりしたことがある。私は海で泳いだり、
山に登ったりしたことがある。I have an experience swimming the ocean and climbing the mountain. Okay, so this is how you use たりたりする with other expression. Right? You change the form of the last verb する depend on the what expression you're going to use with. つもりだ in front of つもり you have to use a present short. So you say たりたりする。たい want to you have to use with a verb stem. So you say たりたりしたい。ことがある you have to use with a present, a past short. So you say たりたりしたことがある。Okay? Alright. This is how you use たりたりする with other expression. Any question so far? 大丈夫ですか？はい、じゃあ皆さん、冬休みに何をするつもり？冬休みに何をするつもり？ Alright, think about your winter break and what you're planning to do. You may have some plan, not only just one activity, but doing some activities. So tell me, 冬休みに何をするつもり？For example, スキーに行ったり、友達と会ったりするつもりだ。スキーに行ったり、友達と会ったりするつもりだ。はい。What about you? 冬休みに何をするつもり？じゃあ、フレミオンさんは冬休み何をするつもり？ What is the verb for visit? You can just use verb 行く。友達の家に行く or お母さんとお父さんの家に行く。仕事に行ったり、お母さんの家に行ったりするつもりだ。はい、いいですね。Very good. はい、じゃあ、シェンクさんは食べ物を、たくさん食べ物を食べたり、寝たりするつもり。はい、いいですね。はい。じゃあ、ゾラさんはクリスマスクッキーを作ったり、プレゼントを買ったりするつもりです。はい、いいですね。はい、楽しそうですね。OK。じゃあ、クリスマスに何がしたい？クリスマスに何がしたい？ There must be a lot, many fun things to do that you want to do, right? During the Christmas. クリスマスに何がしたい？ For instance, 家族とご飯を食べたり、ゲームをしたりしたい。
家族とご飯を食べたり、ゲームをしたりしたい。じゃあ、マーシューさんはクリスマスに何がしたい？What's open presents? 開けるプレゼントを開ける But try to verb that you already know, okay? Don't think something that you don't know the verb. So はい。 just say simple thing. 友達がいたりしたい。You use only one verb. ね? You have to use maybe two or more. 友達にいたり食べたりしたい。はい。ね、友達の家に行ったり、食べたりしたい。何を食べたい？何を食べたい？昼ご飯。昼ご飯。OK。はい。Alright。じゃあ、ワトキンさんはクリスマスに何がしたい？Not there? じゃあ、オ No, ットさ I'm ん。here. No, I'm here. OK。クリスマスに何がしたい？家族いたり、音楽を踊りたりしたい。音楽を聴いたり ?You said? Oh, how do you say it? Yeah, 聞いたり。聴いたりしたい。音楽を聴いたりしたい。OK。はい、じゃあ、ありがとう。オットさんはクリスマスに何がしたい？クリスマスに家族と会ったり、夫と出かけたり、食べ物料理したい。はい、いいですね。楽しそうですね。OK。Right. And this is the grammar we learned last week. ね、ことがある。and ことがある。This means I have an experience doing something. So if you say, for instance, I've been to New York. ニューヨークに行ったpast short and ことがある。行った you use past short in front of ことがある。何をしたことがある？山に登った。ね、登った。past short プラス3 and キャンプした。past short プラス3 and した。した。past short and you attach ことがある。Right? Then this means I have an experience doing this and that. Right? So once again, let's review how to say I have an experience. And you may have a lot of experience doing this and that, and you say ことがある。Right here. This is a slide that I want to show. Okay. Right. When you talk about the experience, past short plus ことがある。I have an experience. 寿司を食べた past short and you attach ことがある。
if you don't have an experience, I never eaten sushi before. How do you say? ことがありません。ことがありません。And long form and short form ことがない。ある and when you negate ある it's a irregular. So ない。ある and ない。ある affirmative and ない。negative. And long form あります。And negative is ありません。Okay? So 寿司を食べたことがない。I don't have an experience. Right? はい、じゃあ、how do you say, have you been to Japan? How do you ask? 日本に行ったことがあるですか？ Yes. 日本に行った short, past short, and you attach ことがある。And if we see a cultural conversation, if you want to ask question sentence, you just raise the intonation. 日本に行ったことがある And if yes, how do you answer? 日本に行ったことがある。Very good. はい。Or you just say, ある。You can drop whole the part. 言ったことが。And you just reply with ある and with no ない。ある or ない。Okay? はい、じゃあ言いましょう。ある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  means yes, I've been to Japan. If no, ない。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 はい。じゃあ、how do you say? Have you ever had a fight with your friend? What's the verb? 友達と喧嘩したことがある。Excellent. はい。友達と喧嘩したことがある。ね。喧嘩する is have a fight or argument. ね、友達と喧嘩した。a short. And you attach ことがある。皆さん、友達と喧嘩したことがある ?If yes, how to say? ある。Good. はい。ある。はい。ない。ない。はい。ね。OK。皆さん、友達と喧嘩したことがあるじゃあ、バンクさんは友達と喧嘩したことがある？Not there. じゃあ、シェンクさんは友達と喧嘩したことがあるある。じゃあ、コーカスキーさんは友達と喧嘩したことがあるある。ある。はい。じゃあ、オットさんはある。Everybody, I think everybody have their experience, right? はい。じゃあ、Have you ever had a pet? ペットを飼ったこ
ことがある。Yes, very good. はい、own a pet is the pet を飼う。Remember? 飼う is the verb, Japanese verb means to have a pet. ね、ペットを飼ったことがある。Okay? And you need to be careful with the intonation. Alright? 飼ったことがある。If you say 買ったことがある, that means have you ever bought a pet? If you want to ask to have a pet, 買ったことがある。Okay? じゃあ、練習しましょう。買ったことがある、言ってください。買ったことがある。Everybody, 買ったことがある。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 はい。OK。じゃあ、ゾラさん言ってください。買ったことがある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 。OK。And if you want to ask, have you ever bought? We say 買ったことがある。OK。じゃあ言ってください。買ったことがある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 。はい。じゃあ、tell me which one I said. First one. 買ったことがある。means Have you ever owned a pet? 買ったことがある。Bought something. Yes. Oh. Okay. Alright. じゃあ、買ったことがある。Pet. Own. Pet. Yes. はい。じゃあ、ニクルスさん、言ってください。Have you ever bought? ペットを飼ったことがある。bought to buy. 飼った。ことがある。Okay? Very good. はい。もう一度言ってください。ペットを飼ったことがある。はい。OK。じゃあ、シェンクさん、own a pet. Have you ever owned pet? ペットを買ったことがある。That's I all. can't say it right. Alright. Everybody, 買った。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 You put the accent with か first syllable. 買った。Oh, okay. That's for own. And if to buy, you put the accent with た the second syllable. 買った。Okay? So that's how we differentiate. I know it's difficult. It's like a R and L for Japanese. English R and L, Japanese, we can't differentiate. It's something similar to that. Okay. じゃあ、今日、let's keep more practice with the ことがある。262ページを見てください。教科書262ページ。Which number? 260. そうですね。はい。262. There's a question B. 1 to 15. So now I will break up to 5 group. Everybody should have the partner. So in the breakout room, please ask those questions each other. ね、Have you had
an experience of doing those and ask a question each other. Okay? So please move to a breakout room and practice with your partner. Hello? ヘンリーさん、can you move to another room? Because the Iebe san need a partner. How do I join her? I will move to the room 5. Okay. はい、じゃあ練習してください。オットさんとニクルさん。もう一度ください。ニクルさん、you there? はい。はい。Okay. じゃあ、もう一度質問してください。Are we supposed to be asking these Yeah, questions ask to each other? Okay. Question 1 to 15. ダイエットをしたしたことがある。ある。Very good. テストで0点を取ったことがある。ない。Excellent. So please keep practicing, okay? I don't even know what that one means. Me neither. It's just like a type of TV show or something like, or type of test, Yeah, like a subject. probably. 英語を教えたことがある。ある。有名人に会ったことがある。ある。カラオケに行ったことがある。ある。服を食べたことがある。ない。中国語を勉強したことがある。ない。難しいですかね。新幹線に乗んだことがある。ない。嘘。What would that be? What would the short form be?
don't know how to conjugate that. Tsu- Kutsu or tsuku. Sorry, I'm dyslexic. Yeah, I don't know. It'd be ite, I think. So it'd be ita. So tsuita kotogaru, I think. So, uso o tsuita koto ga aru? Nai. Nihon ryori o tsuku da koto ga aru? Aru. 本当ですか? Yeah. 遅刻したことがある? What does that mean? Have you done something, but I don't know what it is. Worked a job? No, it's she. Or is that like late? Is that what that one is? Maybe. Oh yeah, that's what it is, to be late for an appointment. Aru. Jugyu wo sabota koto ga aru? I think I skipped class. Aru. Tomodachi. Mu Neto? Oh, roommate. Gotcha. Tomodachi to roommate wa shita koto ga aru? Oh, there's a second half of it. Hold on. That's a big one. I think it's like you pick subject, like either friend, roommate, or Oh, Tomodachi to ken ga shita koto ga aru? That makes a lot more sense. Thank you. nai. Ryugaku shita koto ga aru? Aru. Kawa betsuri o shita koto ga aru? What does that mean? Just gonna say nai. Yeah. I say right now is probably a good. Oh well, she's kicking us out. Oh, cool. Good nice work. working with you. Yeah, you too. Obviously, Lyson-san log out. Yeah.
I ask you a question. Okay, so please answer to me, イエベさん。 I will try. Okay? イエベさんは、有名人に会ったことがある？有名人に会ったことがある？うん。ある。本当？誰ですか？誰に会ったことがある？アデルさん。アデリさん？うん。アデリさんは誰？歌手？ Singer? Oh, Kashu is singer? Who was the celebrity you met? Oh, Adele. 歌手ですか？ Singer? はい。はい、OK. Alright. Alright, very good. So, you okay with the expression ことがある？ Any question with this expression? いいですか？じゃあ、誰か、anybody、誰か、外国に行ったことがある？外国に行ったことがある？ Nobody? ある。ある。ある。フレミオンさん、ニクルさん、行ったことがある。じゃあ、ニクルさん、どこに行ったことがある？フランスにいた、いたことがある。フランス、いいですね。フランスに行ったことがある。フレミオンさんは？ニュージーランドに行ったことがある。ニュージーランド、遠いですね。遠いですね。遠い。far away。遠い。遠い。Oh, I it really was. OK。はい、じゃあ、anybody、天ぷらを食べたことがある？天ぷらを食べたことがある？ある。ある。おとさん、ある。はい、どこで食べた？どこで食べた？とんかつ天ぷら。どこで食べた？どこDragon King's daughter? レストランで食べたことがある。はい。Very good. Alright. Then, please keep practicing ことがある。I have an experience. And if you never had experience, ことがない。ことがない。外国に行ったことがない。天ぷらを食べたことがない。OK? はい。じゃあ、today's grammar. Let's move to today's grammar. Today's grammar is very, very easy. How to use a particle. You know the particle to. To means sometimes with. For instance, 友達と、友達と勉強する。友達と遊ぶ。And sometimes and、コーヒーと紅茶。コーヒーとお茶。Coffee and tea。肉と野菜。meat and vegetable. To means with or and. A and B. If you want to say A and B, A と B. A と B. Today, we will use another particle means and. But today's particle, A and B, today's particle is ya. This is also mean and, but yeah, when you use this particle, it means A and B and so on.
A and B and so on. If you use particle to, it's only limited A and B. If you use particle ya, A and B, and there may be some other choice you have. That's the difference. Okay? So it's not very difficult, right? So どんな食べ物が好き？どんな食べ物が好き？ What's the question? どんな食べ物が好き？ What is the question? What food do you like? What food do you like? Yes, very good. And if for here, sushi and spaghetti or pasta, if you say 寿司とパスタ、ね寿司とパスタが好き。Just those two things I like. 寿司とパスタが好き。I like sushi and pasta. But if you say, I like those things such as sushi and pasta and so on, you say, 寿司やパスタが好き。You may have some other things that you like, but these things that I like, and I just list these as an example. 寿司やパスタが好き。You see the difference? いいですか ?OK。じゃあ、よく何を飲む？よく何を飲む？ If you say those, if you drink those two, コーヒーとお茶。I drink coffee and tea. But if I drink some other things, but especially coffee and tea, you say コーヒーやお茶。Right? So it's very easy. はい、何を買いたい？ What's the question? What do you want to buy? はい。Only those things. What's this? 帽子。帽子。はい。And this? カバン。カバン。So 帽子とカバン。I want to buy those two things. But if you have many things you want to buy, especially hat and bag, you say 帽子やカバン。帽子やカバン。Alright? Any question? 大丈夫？はい。外国語を話す？外国語を話す？ What's the question? Do you speak? What foreign languages can you speak? Yes, what foreign language you speak? ね。And スペイン語と日本語。ね。You speak only those two languages. ね。スペイン語と日本語。But you have some other language you can speak, then, but especially good at スペイン語 and 日本語。スペイン語や日本語。Maybe I can speak some other language, but especially I'm good at those two, we say スペイン語や日本語。Okay? はい。じゃあ、みんな、朝ごはんによく何を食べる？朝ごはんによく何を食べる？ もう一度。朝ごはんによく何を食べる？朝ごはんによく何を食べる？
if you eat, for instance, donut and a muffin, and so on, how do you answer? Can I answer with fish and vegetable? Yeah, you can answer with a vegetable, kind of vegetable. You can do so, yes. Like tomato, yeah, cucumber,納豆を食べました。はい。トマトやキューカンバーね。キューカンバー is we say キュウリ in Japanese。きゅうり。はい。トマトやキュウリを食べました。Maybe you ate some other thing, but ね、トマト and キュウリ just an example. Okay? If you only ate tomato and cucumber, how do you say? トマトとキューカンバー。はい。トマトとキュウリ。きゅうり。Sorry. Imagine in salad, you can find tomatoes, cucumbers, and some other things, right? So, サラダに、キュウリとトマト if you say there are only those two vegetables. But if キュウリやトマト in salad, you may find some other things such as corn or lettuce. And so that's the difference. Okay? はい。じゃあ皆さんはよく何を飲みますか？よく何を飲みますか？コーヒーや水を飲みます。はい、very good. コーヒーや水を飲みます。Maybe you drink tea sometime, but you mainly drink coffee and tea, お水。ね。はい、very good. はい、じゃあ皆さんは外国語を話しますか？皆さんは外国語を話しますか？That was foreign languages, right? Yes, 外国語 is foreign language. Yes. Sorry, Flemion-san, did you try to say something? It's okay. I was going to say someone else went first, but I was going to say Spanish to go. Spanish? スペイン語。スペイン語や日本語話します。はい。Very good. スペイン語や日本語を話します。ね。You may have some other language such as French or German. ね。In that case, スペイン語や日本語を話します。But you can only speak スペイン語 Spanish and Japanese, you say スペイン語と日本語を話します。はい。じゃあ、外国に行ったことがありますか？外国に行ったことがありますか？エクアドルやフランスに行ったことがある。はい、エクアドルやフランスに行ったことがある。
And you may been to some other country, but especially those two countries. エクアドル、楽しかったですか？イクルさん、エクアドル。What is that? 楽しかった楽しかった、はいはい。先生はエクアドルには行ったことがありません。フランスに行ったことがあります。でも、エクアドルに行ったことはありません。エクアドル、楽しいですか？行きたいです。行きたいです。Very good. Okay. はい。じゃあ、どんな食べ物が好きですか？どんな食べ物が好きですか？ピザやパスタを食べ、no、好きです。はい。ピザやパスタが好きです。Very good. はい。じゃあ、どんな日本の食べ物が好きですか？どんな日本の食べ物が好きですか？ラーメンや寿司を食べ物を好きです。ラーメンや寿司。そうですね。ラーメン、美味しいですね。はい。Very good. Okay, so you see the difference? と and ya? ね。In case of you use a noun, ね。You use either と or な、や、ね。And with a verb, て or たりたりする。The difference between と and や is like using the verb て form or たりたりする。ね。たりたりする and や、the verb or noun you say is just an example and there may be some other choices. Okay? But if you use te form of the verb or you use to with a noun, the noun or verb you say is only thing you do or you talk about. That's the difference. いいですか? Okay? All right. Then see you on Wednesday. And if you have any question, let me know. Okay? Have a nice day and see you on Wednesday. Miya Sensei? Hi. I wanted to ask to make sure, are we using the Genki Volume 2 next semester? Oh, yeah. I forgot to mention that. Yes. If you taking the 200 class, thank you for mentioning that. Everybody, please buy Genki 2 book. With 201, we finish Genki 1. We have only 12 lessons in book 1. So if you keep thinking to take a 202, try to buy a Genki 2 book. And I heard that now there are very few copies at the bookstore. And if you order online, it may take some time. So it's better to buy ahead in advance. Yeah, I found it on Amazon, and like if you have Student Prime, you can get it faster, and it was only $40 where the bookstore sells it for like $60. Really? Yeah. Yeah. So that's why I was asking. I'm going to try to get it soon. Yeah. This costs 60? Yeah. It's really expensive, but it's good. All right.
Yeah, this is very good, good textbook. So I'm gonna use Genki 2 book. So if Okay. you're thinking to take a 202, please, yes, I think better to buy now. Okay. はい、ありがとう。はい。 Does Thank that you. include the workbook? はい。 Does that include the workbook that goes with Genki 2? Genki 2, yes, yes. Okay. Workbook as well. Yeah. ありがとう。さよなら。ありがとう。さよなら。はい、さよなら。